Let all stand up please and open our Bible in the book of Exodus chapter 18. Para hindi ho tayo matagalan, may I ask the men to please open in the book of Exodus chapter 18 and the ladies in Hebrews chapter 13. Sa mga kalalakihan, Exodus chapter 18, and then sa mga kababaihan, Hebrews chapter 13. Are you there? Amen? Exodus chapter 18, in your Bible, page 91, verses 18 and 19. Okay? Basahin tayo iti Ilocano, oray kat duwa nga versikulo mutlaeng kakabsat. Aggagadan tayo, men. Amen? Alright. Kan kadagiti amin nga da kadagiti live stream tayo, Zoom or Facebook. You can join us reading the text this evening. Verse 18 and 19, chapter 18 of the book of Exodus. Everybody now, begin. Awan dwa-dwa mapaksuyan kanto, sika ken dagiti tattao akadwam, tadaytoy nga annungen napalalo ti dagsen na ken ka, di ka mabalin nga aramiden asiksika laeng. Verse 19, imde mangam itatitimek ko, patigmaanan kanto, ket ti Diyos si adda kumaken ka, sika ti dumatag, apan nakabagi dagiti tattawi ti Diyos, tapno iyamang mo dagiti banbanag iti Diyos. Ladies, Hebrews 13 verse 17. Everybody, go. Amen. Praise the Lord. Alright. Kararag tayo, kakabsat. Diyos kinapumi nga nasantuan kinailangitan. Thank you, kedeto'y gundaway mi maninapo nga natipon-tipon tapno iti kastag at umay kami agkamang kanagtaklin keng ka digiti anyaman na po nga unnoy ken karkararag tarigagay digiti puso mi wapo katumay mi apo itaklin keng ka iti panagkararag ken nagyaman kami uray pa iti gundaway tapno iti kastag at masursurwan kami maadalan kami mapalagit kapan kami manipod ka digiti saom sagana mapo digiti panunot ken puso mi apo. Tulungam ti adipan mo, Apo Diyos, ngayong karamaten, katagyaman at kideto yung pribilegyo, ngayong pahay Apo iti Senior Pastor mi, Apo Diyos, tapno mausar kan maaramat iti biyag, tuwino mo Apo, ang babalin Apo nga blessing itata Apo Diyos nga rabi. Tadagiti yung arti kararag mi Apo, itinagan na po mi Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Dito'y verse 18 and 19, iti may ka-18 nga chapter iti book of Exodus, makita tayo iti may isang conversation. Iti itawag mo no ka, father-in-law, katugangan nga lalaki. Okay? Kat nakapinpintas ken nakamaymayat, no adada dagiti kakastoy nga katugangan. Okay? Nga mabalin nga mamagbaga, iti nananay nga panagbalinpay ken panakapaimbag pay iti biag iti maysa nga anak tapno iti kastag ket nausar ken nananapay nga nabalay iti panagbiag na. So ito nga makita tayo kunana ditoy verse 18 ni Jethro iti agsasao ditoy kunana ken ni Moises awan dwa-dwa mapaksuyan kanto. Ditoy balikas nga mapaksuyan ket tay kastalaunay nga panakabannog panakapasag wano kastalaunay nga detay permikan nga mabannog ti kastalaunay. Takunana ditoy sikaken dagiti tattao akadwam tadaytoy nga annungen napalalo ti dagsen na kenka. Well, makita tayo kagabsat, itatayagan announce ti pastor tayo, saan mo nga maisukat iti ragsak iti puso na nga daytaket babaen iti ragsak iti panangibagana kadagiti banag nga mabalin nga activities iti HBBC family. Nga mitilikudan dayta nga ragsak kakabsat, san mo met nga maikat iti panunot iti pastor tayo, iti panunot iti adipen iti apo, no kasano iti kadagsen ken kadakkel daytoy nga responsibilidad
nga naipabaklay una ipatalik kang kuana manipod kani Apo Dios. Ket kunana ditoy nalawag ti sa una ditoy nga kunana di ka mabalin nga aramiden asiksika laeng. Tuloy tayo verse 19. Imdengam ita titimek ko patigmaanan kanto ket ti Dios si aadda kuma ken ka. Ket dakkel nga liwliwa detoy kakabsat iti adipen iti Apo nga ti Dios nga nangawag ken kuana ket adda nga kankanayon latamet ken kuana. Ngem saan ko mga agpatingga dijay kakabsat madamdama kitaan tayon to no anya damet dagiti mabalin tayo nga maiambag kideto nga nakaawagan iti adipen iti Apo tapno mas adaddapay nga narangay naballaygi iti pamilya iti HBBC. Sika ti dumatag apan nakabagi dagiti tattao iti Dios tapno iyamang mo dagiti banbanag iti Dios. Daytoy balikas nga kunana ditoy sikat ti dumatag apan nakabagi dagiti tattao iti Dios. Ket kunana be thou for the people to good word that thou mayest bring the counsel unto God. So ditoy nga makita tayo kakabsat iti kadagsen daytoy nga responsibilidad nga naiyatang iti abaga iti pastor tayo nga kunana ditoy isuna ti mangibagi kada tayo kaniya po Dios. So kayat na nga sawen datayo kakabsat ket nananay nga naitalek ken naipaaywan iti pastor wenno iti adipen na iti panagrangay ken nananay nga panakapaimbag ti espirituan nga panagbiag tayo. Ket no intayo utuben nga panunuten detoy kakabsat kastay maysa nga ama nga isu iti nananay nga nakaipabaklayan iti responsibilidad iti panagbalaygi, panakaistimar, panakatano, panakapatanor, ken panakaparangay iti pamilyana, di say mistro iti adipen iti Apo. Kanayon tayo nga mangmangeg, ito nga makita tayo, jak amo no sino kada tayo dito iti kadakkelan iti pamilya, kadwan iti anak. Ngam dito nga makita tayo, kanayon tayo nga mangmangeg, manipod iti pastor tayo, every time nga mang-meeting isuna kada kami kakabsat, kunana ditoy more than 600 pangato. Alright? Every day panunutin na deta. Apay, nga kas jaylaengen iti kinaseryoso, iti panangtenggel ken panangawat ken panangaklon na deto nga responsibilidad. Because kunana tinasantuan na surat, ito nga makita tayo nga datayo ket nananay nga naipaaywan iti pastor tayo. Isu nga no utuben tayo nga panunutin, no addaman ti kang runaan nga makaawat kidetoy nga responsibilidad iti adipen iti Apo kakabsat. Awan sa balinusan nga dagiti padak nga amma. Alright? Inaldaw-aldaw panunutem no anya iti ipasangom nga taraon kadagiti anak mo. Panunutem no kasano iti panangisakad mo ti panagbiag ti pamilyam. Panunutem no kasano iti panangi-provide mo ti kasapulan iti pagbasa dagiti anak mo. Awan nakaidumaan na kakabsat. Dagiti banag nga pampanunutan met kan banag nga annungen kan responsibilidad nga naiyatang kakabsat iti abaga iti adipen iti Apo. So ito nga makita tayo. Dahil na indaklan nga calling kan panakaawag iti biag iti pastor tayo. That's the reason why nga ijay Hebrews chapter 13 makita tayo dijay iti maysa nga bilin iti Dios nga kunana obey them that have the rule over you. Nga no maminsan no agistik tayo kidayjay nga bersikulo, ito nga makita tayo nga kaslaman laang nagdagsen dayjay panakaawat tayo ken nagrigat dayjay nan anay nga panagtulnog tayo kideta nga bersikulo ngam no apay nga inyon unak nga ini-explain daytoy Exodus chapter 18 verses 18 and 19 ijay nga nakita tayo nga no kasano nga dagiti bibiyag tayo dagiti kararwa tayo dagiti na espirituan kang runaan na nga aspeto ti panagbiag tayo na italek ken na ipaaywan iti adipen iti Apo. Isu nga no kitain tayo deta verse ita kunana obey them that have the rule over you and submit yourselves for they watch for your souls as they must give account. Could you imagine that? As they must give account. Isudan tot itag sungbat kakabsat. Isu nga no maminsan nakarigrigat iti biag iti pastor. Aramiden na amin nga kabailan na tapno iti kasta ket agbanag iti biag tayo aglago ken romang ay tinay espirituan nga panagbiag tayo
ngam no maminsan datayo nga miyembro awan panangikan kanu tayo, panangigadol tayo kadagitoy nga banag nga aramiden iti pastor tayo. Nga ti amo tayo kat gapulaeng ta isuna kat pastor, umanayan kan tapnulaeng adda iti preach na kagabsat. But no, deep inside that, it's not only through his preaching ministry, but I believe that is better and that is deeper than that. Nga makita na nga bawat miyembro kanya tayo rumangay kan adda iti nananay nga pagbanagan iti panagbiag tayo. Kasi DJ balikas nga accountability agsungbat na dagsen deto'y kakabsat. Oo. Si kantot pagsaludsudan iti Diyos no anyat nagbanagan ti biyag ti sagtumunggal may sa kadatayo. Isu nga dapat tay kumanga maapresyar, dapat tay kumanga mautob, dapat tay kumanga maamiris nga dagiti banag nga kayat iti pastor tayo, dagiti isursuro iti pastor tayo, dagiti vision iti pastor tayo, dagiti programa iti pastor tayo, nga amok kan patsek nga daytoy ket naggapoy ti Dios, babaan iti inaldaw-aldaw nasged nga panagkarkararag nagagapsat. Inreveal ti Apo keng kuana dagitoy nga panggep ket mamatiak ti amin na pusok. Dapat kanya tayo nga miyembro, datayo nga anak iti pamati, dagiti papastor tayo, willing tayo kuma, nga mangsuporta ka dagito'y kakabsat, amok ken patsek, no addaman ti maysa nga kang runaan nga karagsakan, nga aramiden tayo iti rabaw iti daga, ket awan sa bali, no saan nga di agtrabaho tayo, iti nainlangitan nga banag ken trabaho kakabsat. That's the reason why, iti daytoy nga rabi, kayat kuman nga saludsoden kadatayo kakabsat. Kadatayo amin, pakaibilangak. Napanunot mo ka din, no kasano ken anya ti mabalin mo nga itulong iti pastor tayo. Have you ever thought about ways to support your pastor? Adadiga tayo kanayon mi nga may bagbaga, kanayon mi nga ibagbaga nga pastor. No kano imay ka nakigimongan, agserserbi kan iti Apo. May ka nakigimong kumaytat ta Domingo, kan Miyerkules, okay? Agserserbi kan iti Apo. Ngamahaan kagabsat eh. No kastoy nga preaching kagabsat kan services, we are not serving Him, but instead, the pastor is serving us. Oh. So mano nga tawanin nga ti pastor kat admin-minister kang ka personally. Mano nga tawanin nga ti pastor kat admin-minister iti pamilyam. Mano nga preaching tinanggagam manipod keng kuana. Mano nga counseling tinanggagam manipod keng kuana. Pieces of advice. And with all these things that the pastor have done to each and every one of us, let me ask you once again this question. Have you ever thought about ways to support your pastor? At daban na panunot mo nga wagas tapno iti kastagat masuportaram iti pastor mo. Pastor tayo. Alright? Kunana iti Colossians chapter 4 verse 7. Kitain tayo no anya nati kunati na santwa na surat ken daytoy may isa nga tao iti Biblia ditoy no kasano nga nagbalin isuna nga instrumento ken blessing ken ni Apostol Pablo. Colossians chapter 4 verse 7. Anya ti kunana tinasantwa na surat, verse 7, amin dagiti maipapan kanya ket ibaganto kada kayo ni Tikiko, napateg ngay ayaten akabsat, ken matalek a ministro ken kadwa tayo iti panagserbi iti Apo. So there is a person by the name Tychicus. All my state shall Tychicus declare unto you, who is a beloved brother and a faithful minister and fellow servant in the Lord. So no kita am deta kagabsat, ti maysa nga agserserbi iti Apo, ken ti maysa nga mangsuporta iti adipen iti Apo, ket saan nga nakabutbuteng, haan nga nadagsen. No di ket diti kunana iti Biblia, beloved brother. Ay ayaten nga kabsat, a faithful minister and a fellow servant in the Lord. So makita tayo ditoy nga daytoy nga tao ni Tychicus kaditoy nga maysa kadagiti tattao nga kadwa ni Apostol Pablo nga agserserbi ken ni Apo Dios ken napudno nga ministro kadagiti tattao kadagiti namati nga nakangeg kadagiti sasaw ni Apo Dios. Again, I will going to ask the question, adda ka din na panunot mo nga wagas no kasano tayo nga makatulong iti adipen iti Apo.
Kada tayo dito'y main sanctuary. Kada kayo dita dadto mga sanctuary. Yan tasum. Kan kadagiti Facebook Live. Let me ask you once again this question. No da kayo kat anak iti Diyos. Kan miyembro iti HBBC. Family. At da ka din tinapanunot mo nga wagas. Tapno iti kasta. Makatulong ka iti adipan iti Apo. We see and acknowledge the demands and hard work that comes with your professional jobs. With your career. Alright? Marik na tayo. Okay? Dagijenan anay nga panakasuot, nan anay nga panakabannog, kadagiti trabaho, nga impatalag iti Apo. And by the way, alright? Nulabsen tayo ti agsao kakabsat, at dapay paset iti adipan ti Apo, kadagiti trabaho tayo tata. Because wherever you are right now, by the grace of God, there was once a time, nga napan kay ti pastor, nagpaikararag, tapno ni ti kastagat makastrek kay ti dayta nga trabaho, maalam dayta nga trabaho, inkararag na kay ti pastor, inadvisean na kay ti pastor, iso nga da kay tata, kideta nga napintas nga lugar, nga karir wano trabaho mi tata. And again, the men of God and the pastor ministered to you. And once again, let me ask you the question, adda ka din tinapanunot mo nga wagas, tapno ni ti kasta, masuportaram iti adipan iti Apo. We can think of these things, the hardships, the challenges, the pressures, and the stresses in every career and professional job you have. It is easy to recognize all these things that you are experiencing in your daily career life. And you are going through because you understand that these jobs sometimes make an impact on the worker's life or in your personal life. And in your family, and in your mind, or even in your health. No daduma, no anak mo tagtrabahon, pastor, kat ne, awam matan ti masapol me. Well, sometimes we are overwhelmed with the things that we have, and we tend to forget the principles and the promises in the Word of God. Naglawag siya kunana in the Bible, Matthew 6:33. Sakbay tayo nga makita dayjay, sakbay na deta nga verse, nakita tayo di jay nga no anyada dagiti pagdanagan dagiti tattao. No anyat kanin na, anyat isuot na, alright? Kadadad dumapay, the needs of the physical body. That is where kada tayo kagabsat kat isot pagfukfokusan tayo. Ngam ko na verse 33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaslati arig na deta, kat dayjay basket nga inted, dayjay ubing kaniapo tayo nga Kristo, iti isuna kat adat ijay, nga mangpakan kadagitoy nga tattao, kat kunana dijay, idi binendisyonan iti apo kating kararagan na, ammo dayjay ubing numanut bilang jay ikan kan tinapay, nga mitdoy nga masmas daw, isuna, nga nuapay nga nakadadon ti kinaot ni Apo Jesus, nga mampay nga naibos, kat ammo na iti bilang na. Kastamot kada tayo kakabsat, kunana kideta nga bersikulo, nulaeng agtulnog tayo, kan sukimaten tayo nga umuna, iyong una tayo iti Apo, dagiti programa iti church, kan dagiti banag, nga anungan tayo iti unag iti iglesia, amin digito'y nga banag kat mainayon to kada tayo. Kasla dayjay may isa nga kunak tatayan box, nga deto'y kunana all things shall be added unto you. Dayjay ti pagkautam, nga nyaman na kasapulam kat mainayon to, kan maitudtukan ka, nulakid di iyon unam, ni Apo Diyos iti amin nga aspeto ti panagbiag. Kada kayo nga estudyante, kung kada kayo, hanga dakes nga ag-excel ka in ta eskwela. Nga isot kanayon nga ibagbagam, schoolworks. Project. I just hope so. Iso nga kunak narod ket no permi ka nga babad inta panagbasam, at puypuyat ka inta panagbasam, there's nothing wrong kan hanga imposible nga magkaroon kantot high honors kin cum laude ka, pero para makita. Because no mo nga talaga nga aramiden deta, luklukwam tabagim,
No pagbalbalinam nga ta panagbasam ket isot excuse nga ka makapagserbi ti Apo. Umuna pa nga pangal itinan anay nga panagbiag mo as you face your career in the future. Hamon nga serious one ti panagserbim ti Apo. Babaan ti panang suportam kadagiti activities, vision kan programa iti senior pastor. How would you expect that the Lord will going to bless your career, your job, and your profession in the future if in the first step and in the first level of your life, hamon masursuro tagtulnog kang kuana. Hamon masursuro nga may involve, kan may partisipar, dagiti oras kan panagbiag mo, iti ministry. Iso nga uray no estudyante ka, kaya't ko nga maawatan detoy, at dati mabalin mo nga maaramid, nga panang suporta iti adipan iti Apo. There is no such excuse. Uray ko na mga estudyante ka, awan ti makitak nga rason, ngaan ka nga mabalin nga may involve, iti anay nga panang suportam, iti pastor kan digiti activity ti church. Mabain ko matariknam no adada makitam nga career professionals nga adda asawa na, adda familya na, but they are still active supporting the ministry of the senior pastor, involving in the ministry of the local church. And then you are a student, single, awan responsibilidad na, but you are not doing anything or something in the ministry. Anak klasen to, ti karir kong professional, ti masangwanan, ngal daw, digiti kapilya tayo. No datayo met tata, estudyante ka pelang kat agsadot ka nagsulit kan nga may involved ti ministry. Awang pulos iti makitam nga lugar mo nga mang suporta iti pastor. Digiti programa involvement iti senior pastor. Nakapinpintas digiti fellowship kagabsat nga inrugi iti pastor tayo. No kitaan tayo no tutuusin every bracket of the ministry of HBBC. He always see to it that every need of the member matendaran ken madresan. Young men, what are you doing every Monday night? Single career and young couple every Tuesday night. Masayangan ka. Tapermi nga nabannog ka. Tay pastor tay nga tangaro, nga ta nabannog. Mapanunot mo ta maikantina na. Well, I am not insensitive with your physical need to rest and everything. Ngam no makita mo ti panagpursigi ti pastoren, ti panangigadol na't pagsayaatan tayo nagkatsabayamon. Handi ko may palubos nga nakabitin lat tataere ni pastor tayo kagabsat. Nga no nagibaton iti announcement kadagiti group chats tayo, let us see to it that we need to do something on it. No adada dagiti amam mo agawis ka. I-share mo ta blessing. Iso nga no maminsan nagpintas ka nagdakkel ti panangigadol ti pastor tayo kada tayo ngam hantay ammo nga igadol ti bugot tayo nga bagi. However, we tend to dismiss or take for granted the pressures and demands in the life of our pastor, senior pastor in his pastoral works. And that's very true. While other jobs care for the temporary dimensions of our lives, our pastors care for the most important aspect, and that is no other than our souls. But why is it that we tend to forget them? Ana ti klase at imiyambrong at dakada tayo kakabsat. Nga awam man lang ti panakarik na tayo, DJ urgency, DJ need. Nga mabalin tayo nga makipartner iti pastor tayo. Di kunanan ito'y kakabsat, kunani Jethro ka ni Moses. Hamo nga kaya nga siksi ka deta. And that is very true. As much as a pastor is a servant of God, whose job is spiritual, the fact remains that the job has physical demands, and still the pastor is human like us. Mga kapatid, kung kailangan natin ng tulog, kailangan din ng pastor natin. Kung kailangan natin ng pahinga, kailangan din ng pastor natin. But listen to me carefully.
Ito nga makita tayo nga i-deny na dagitoy kakabsat most of the time. Why? Just to tend the needs of us, our most important need. And that is our spiritual need, the need of our souls. Pero may nga ma-challenge sa, di ko na 2 hours, kaya na't agkararag, ikararag na tayo laeng kakabsat. Pero kanya tayo, deta 2 hours, kurang pay, iti panag-ayam tayot kadagita salsalpon tayo kakabsat. Nagrigat man pay ta 5 minutes nga panang mention tayo, ti pastor tayo kadagiti kararag tayo. Deti pastor tayo kakabsat, umaymat ti pa nakabannog, umaymat ti pa nakaupay. Iso nga sakbay nga panunutem, hala nga tumati panunutem nga kunam. Kasano nga anya tiwagas nga mabaling nga makasuportaak iti senior pastor ko. Panunutem pa'y kumama ikadwa, panunutem tayo, kandamagan tayo, tibagi tayo. May saak ka di nga rason nga pagkaupayan ti pastor ko. No awan aramidam nga panang suporta iti pastor, senior pastor tayo kakabsat, at dalabit na nga may sa tayo, nga rason ti pagkaupayan ti pastor tayo. Iso nga mo nga maikat ka na mo nga mababalaw, nga numaminsan iti pulpito, medyo umingal, kan medyo umadat basit ti panagsauna. Why? Siyempre tayo may isa nga ama kakabsat, permi nga nagtrabaho ti kastalauna iti unos ti nagmalem, tapnon iti laeng kasta, at da maidasar inta panganan, nga mayat nga taraon, ngiminton ayaban nanton dagiti anak na, familia na, awan mayat nga sumango, taadadapay laeng nga tay TV, kan cellphone ti gigaman na, the same is true with that. Every services, the Lord has prepared something for each and every one of us through our senior pastor, and he will be going to present to us every services. And then, where are we, members? Hantay man lang nga may consider, dahil pa nagpuyat ti pastor tayo nga panagsaganat message. Hantay man lang nga may consider, dahil pa nagkararag na, I do not know, anang nga orasan nga maturog kagabsat. And thank God, by the grace of God, ininot dumakkelan kagabsat digiti anak na. But during the times nga tagtagibi da pailaan, kini Ma'am Kay, I just do not know their feelings and their situations. Jay puyat ka nga, patpatnag, ayat mula nga istimaran kan aywanan digiti tagibim, kinabigatan na agpreach ka, hamupay ammo no anyan to digitinan anay nga panang minister mo kadagiti miyembro, iti dayta nga agmalem. But deep inside, you know it, and it is a reality. Nga dayjay nga rabii, deta nga nagpatnag, awan turog na. And by the grace of God, you members here in Bacara, namu tayo kagabsat no kasanot naglabasan, digito'y papastor tayo, ti senior pastor tayo, when in terms of rearing their children. But bless God, they remain faithful to God. You know the reason why? Because they want to become a good example to each and every one of us. So nga ko nagtibagik, awan ti rason kan gapuna, kanhan nga mabalin nga excuse, dagiti anak ko, tapnon ti kastagat makapagserbi akiti hapo. Kasi hang ko nga nakita manipot ti pastor tayo, nga uray kasano ti rigat, puyat kadadad dumapay physically, iti pa nagpadanor da, pa nagtagibida kadagiti anak da, awan ti nagbalin kan nangeg ko kan nakita nga pa nagreklamo da kakabsat. Let's be honest to ourselves. With all these things, anya pa'y ti mabalin nga aramiden tayo, kan encouragement, kan motivation dapat kada tayo, nga haan nga mang suporta digiti programa ti church through the leadership of our pastor. Oh. Dagito'y campus work, grabe. No sangsangapulo, kinkinsen tula ang taumay kakabsat, agad kasano nga magabunan na dagito'y nga eskwela. Nakapinpintasan kakabsat, iti impact THBBC by the grace of God. Idi na pantayo nag-submit iti division office ti letter, I think 5 to 6 nga religious denominations matantisim marunong nga napan nag-submit. Kasi nagdidim na maganda siguro. So, dinapanak nag-submit iti inak,
Apag kita nagpailang ni principal, oh, ana di anak ko, kung ana kanya, sir, umay ko kumaman ipropose dito yung moral and spiritual enrichment. Okay anak ko, nabasak deta ni Jenta yung forwarden. Let me see your papers. Pinirmaan nan, inikanak tinotisan, napan ka ni CID, di agarami din iti schedule. And by the grace of God, naipasan di schedule kanya itatay, Monday and Tuesday. Whole day. Oh, kat uray umay kalat ta sumurot para ibunong ti gospel tracts. Oh. Kadadat dumapay. Kat no makita ti pastor tayo, dagito involvement tayo kun suporta tayo ko dagito yung ministry kagabsat. Di ulaang amo matiragsak ti makita mariknana. Kasla kada kay nga ama nga padak ken nanang. No makitam ti anak mo nga nagagatmet awu malis agsareb kada agluto akat maayo kan maragsakan kamet hang kadi kagabsat. Mariknayo kan mapanunot yung gayam DJ. Apay hante mapanunot DJ lugar iti pastor tayo kagabsat. Oh. Isong ano daduma, no umay kada tayo iti panakabannog, han nga isot rason. No kaya tayo puilaeng, sige. Oh. Kasi ti panunutin tayo, dito yung example ti pastor tayo kagabsat. Multitasking kagabsat. Arig na turumpo ken sunay. Iso nga kasapulan tay pay tinananay nga may involve. Hana ko man nga panunutin nga iti aldaw ti gimong na iplastaran dia paggigimungan. Han nga ison timang panunot. Alright? Oh, kasi ti maysa nga dapat nga i-consider tayo no adda ti ministry kanayon na nga ibagbaga kanya tayo kagabsat. Agro tayo kideta nga ministry tayo. No para dalus ka kuma, kitaem, adalem, no kasunod pa nakamentenar, ti kinalenes, deta tiles. Kadagidi audio, dapat ammom. No kasano ti templa, de mic ni pastor. Tapnon ti kastagat sa anin nga aguni, kan hanatayon nga i-remind. In the pulpit. Dapat ammom ti taste ti pastor. Iso nga itatano agdaydayat ammom dapat no anya jay pameriendam. Hanga dapat kontra jay diet na. Tapno at least kat may preserve ti salunat ti pastor tayo kagabsat. Amen? Oh. Agat awanan, nagsakit ta pastoran, agat awanan. Ang awan kagabsat, uray agpampanateng, kan agoy uyok, basta kaya na tagsaw kagabsat, makita yung mat. Hantay ba mabain kagabsat? Dito yung kastoy nga dedikasyon ti pastor tayo. Tapos da tayo awan aramiden tayo. Ala, panunutin tayo. Han ba nga unfair? Oh. The senior pastor is God's representative and leader of our church and the whole HBBC family. In what way we should attend our ears and our heart to His teaching? Value Him highly for His work. Iso nga every time nga the announcement nagdengeg tayo. The announcement na kumaita tao, kasla kumadig ito'y campus ministry. Oh, kasanuak na nga makatulong kang pastor. Lunes, Martes, Webes, Biyernes, yung schedule. Kitahag man yung schedule ko. Kaya't kut mapan maka-involve ijay. Kaya't kung nga makita nung kasanot panagtrabaho ti Apo, kadagito yung campus ministries. Oh. Kaya't kut imaadani ti paset, kadagito yung balaygi. Tapno yung tono i-announce si pastor, dagito yung victories and successes, dagito yung ministries. Mabalin ko nga ibaga ti pusok, Amen! Mabalin ko may pukaw, Amen! Oh. Uray no nagibunong kalatrak si Jay, at least, at dahi ti paset mo. Oh. Attend our ears and our heart to His teaching. Iso nga nung nangagte, digiti announcement ten, halang nga sumrek dito, rumwar dita, imdengan tayo, imutagtigan tayo, kat ikararag tayo, kat kunatay ti Apo, Lord, how can become a support, anyat mabalin ko may contribute, kideta nga in-announce si pastor. Oh. Amen? Oh. Value Him highly for His work. Daduma kanya tayo. Oh. No politikot agbitla, palpalakpakam.
Ngumno ni pastor tag, pre-preach, di ka pa'y maka-amen. Man-mano, awan sapay kit, di politiko, nga napudnot ka rin, puwera de los buenos. Oh. Alam ko mo't amina na, no, nadadama nagdengdengag ka, nagbuybuya apo, di kita tumaraya kapitan kang kagawad. Nuanyat inkariyo, kakabsat, sigurado nyo, may patungpal. Agguruot pailaan at datayo datataon, kakabsat. Alright? Okay? Value him highly for his work. Sintiran nyo, no kasanot panangipatag ni pastor ka dagita trabaho tayo kakabsat. Ala, sintiran nyo, da kay nga da trabaho na. Han ka di nga kumustaan na kay da trabaho yo. Han ka di nga ikarkararag na kay kadagita trabaho yo. Amen? Oh, dati nga ro trabaho kan calling iti pastor tayo. How do we value it? No maibilang tayo nga napatag dato'y calling iti pastor tayo. Aramidan tayo amin na kabailan tayo kakabsat, tapnon iti kasta, masuportaran tayo, isuna, kandigitoy, nga nangawagan ti Apo kang kuana. And pray for him, and at the same time, his family. Pray for him and his family. Hanlang ko mga ti pastor, tayo ti ikararag tayo pa iti asawa na ni Ma'am Kay. Adan dati talo nga anak. Adadarag iti ministry na. No, ayatem kan willing ka nga mang suporta iti pastor. The same is true with that. Hangka dapat nga agsao-sao ti kontra iti asawa wano pamilya ti pastor. Hamu uyaw-uyawan ti pamilya ti pastor. Tadi mula ang amuno anyat impact iti adipan ti Apo deta. Ay ayatag ti pastor ko kung kunam di mo mamat nga maipatag kan di mo mamat maikanawa ti pamilya na. Treating well and doing good and kindness to the family of the men of God is one way of supporting our senior pastor. So nga da kayo ngayang people, nga katkadwa digiti anak na, natalgad kan panatag kuma, tirik na iti pastor, no da kay ti katkadwada. Han nga tay tilaad da kuma, iti may song-song-song yu kadakwada. Dapat amuan nyo no anyat prinsipyo ti pastor, no kasanot pa ng patanor iti anak. Makita yu kuma, han yu dapat nga kontraan, dayjay no digat di suportaran yu, dayjay, babaan ti panakikadkadwa, digiti anak na kada kayo. Kanayon kong ibagbaga dya pasukin. Kadagiti young people. Awan ti sabali, nga kang runaan nga pagdaklan, digiti anak minusan nga ti church. Iso nga dapat deta panagbiag yung nga young people, makayayo kumay ti Apo, kan may involve kumay ti ministry, tapno na pintas nga pagwadan, digiti younger generations. Anyo nga isong-song-song ida, titilada, digita gadget kada tiltilada. Amen? Oh. Kada tayo nga, the ministry na, serious one tayo. Hiraman ko ti bagik. Hamo nga dadaulan ti panagtalag ti Apo kang ka. Mabaintay kuma. Makonsensyatay kuma. No antay nga aramidan ti rebangan tayo. Kan data pa nagtalag kan expectation iti Apo kan iti pastor tayo kada tayo. Hantay nga lukluk, hantay na inayunan ti linuluko kagabsat digiti ministry nga naipatalag kada tayo. Madaduma kada kayo. Ala, tay kunat, manmanuak lang nga aguni nga mangpalagip kanyayo kagabsat. De kita tagapasukin nga member ti choir, kan member ti instrument. Amamudak, aginam mo tayo. Amuyo no kasano ti panang disiplina kada kayo kakapsat. Iso nga no maminsan, de kita ministry tayo, dapat seryosun tayo. Agawit tayo tabalunan tayo dato nga sa lutsod. Anya nga wagas, nga mabalinak, nga makatulong, iti pastor ko. Suruan tayo, digiti anak tayo.
Involved tayo suda. No nyaman digiti banag nga kaya dan nga aramiden iti ministry. Involved tayo ti outreach. Oh. Isudat pagidalanan tayo ti panagkangkanta. No agisurot ubing, kadadad tumapay. Napinpintas nga dagito iti mamulagatan dati panagdakkel da gagabsat. Ngam dagiti banag aramid iti lobo. So once again, thank you for this opportunity. Thank you, Pastor Pruvi, for this privilege and opportunity. And kada tayo nga miyembro iti Usana Bible Baptist Church. Again, anya nga wagas nga mabalin nga makatulong tayo, makasuporta tayo iti pastor tayo. Nangig tayo digiti announcement na itatay, are we attentive and do we value those things as our pastor values them? Do we give value kadagitoy nga announcement, kadagitoy nga activities and everything that HBBC katar-aramiden da. Akas panang value iti pastor tayo. So let us all united, hand in hand, supporting our senior pastor. And I believe with all my heart, in that way, we are helping him to lighten his load. And in that area, adadupay ti mabalin nga maaramid kagabsat. Iti panakapabilag, panakaparangay, iti si bubukal nga pamilya, iti HBBC. Hantay ko mga agbalin nga padagsen, iti adipan ti Apo. Datayo kuma itinananay, nga mangilift up keng kwa kadagiti karkararag tayo, kan kadagiti partisipasyon tayo, involvement tayo, kadagiti ministry, kas panang suporta tayo, ti ministry ti HBBC, babaan ti panang iturong kan panang idalan, iti senior pastor tayo. This week, kanitinal daw-aldaw, karaman ko mati kararag tayo, Apo, tulungan nak, ikanak ka di Apo Diyos, ti mabalin ko nga paset, nga mabalin nga mang suporta, iti adipon mo. Ngayon ba garabi tayo aming gagabsan?